Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasên her cî Allahê Rabbil Rabbi alemê ya salatu vesselamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xwedê de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpeyê rêç û şopan meşin heta roja dawî. Gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Ev der gundê Xelîla ya niha melayê Eşayê bang dê. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Gelê temaşevanan li gundê Xelîla li mêja Eşayê bû. Heftê heyva Muharremê ye. An pênca. Yani menê roja 15 heyva Tebaxê. Ji sala 2021 roja Yekşemê. Gelê temaşevana em gundê Xelîla banga eşayê bû. Mênit xêr xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.